Sean dris gwn inis a garach agus is mar a tegan of leis nach mallet. Sja, is bralum an tamsel am líon mar bí me tnú leis an dilóg seo taachtamach an scach nu an dris nu sméir a dua, seo an plan a hog na sméir a doin sa bhór. Nach is mit san rach agus tá mit a lurg na dilóga anna oor, anna óg, na dilóga nua, cín tú tá dá difúr glasir artha, si ábhín níos étrama. As piocha méid sin chun téanamh, agus orintú úsáid mé mar glasra, dus measc stach le ríis, pe béile bhí me dinmh, agus rud eile samúd is féidir úsáid is soláiste. Agus dinam se rud a bhain do crème brûlée, is ársat ó sean atá an sun an hochtadí, nadidir bhfuil sé mór an na bhaisiún san léonnta seo, ach chur mé measc mé steach leis nóachtar nuair saradín tú nóachtar a rucha, so so sin úsáid chun sé blas leis an soláiste sin. Agus ó thaobh maithasta tá anabhachas an sá, tá cóchtaí frí bacteria aige, tá go leor vitamin C ann. So an dáhad sin measc le chéad se an bhd a sláidán nó do meach fever shirt. As chomála sin tá sé an bhd don bolog, so caríonn sé leis an bhuile. So fíor úsáid a buint leis planta anna ásúil. Now tá blas 6 láidir hí ach ting tú dahí ar sin, ach fechmachta na dilóga óga. Gandá dar tá seanna háachta chomá go mé mís siúráta glán catá a chuiristeach an ar méaldagan na féile agus go gceart go meach beidir den éigen líon muna bhfuil míad ro chinnte nó muna bhfuiln tú cinnte ar fad gan é chuiristeach a bhíal an éair ba? Se sin éid se anna háchtach ar fad, fíorháchtach, mar tá plandaí nimnecha timpplain san gacháit. So cáta bheith cumar cá fistach nó bheith gut, cinnte go tú piocha an plán de ceart, agus muna bhfuil iscot ceis chuir den éon gúil ólach ar an ábhar, nó beidir ealamm ta hain, tá go leor leartha mo sin ina meas tá flóra cocaína, leabhar bra le na bláhan ar fad tá an leithnis. I dantal sin cáta bheith cumach mar plandaí áirithe tá pórt an áirithe nach féidir ithe sa pórt eile gur féidir ithe. Agus sampla eile gohfuil plandaí go féidir ithe gan mór dem líon ach ní féidir ithe ná eile. So cá tú fistach nó níos sé cho siimplí le just planda fiocha agus é chuirteach an méil bí anna chumach. Nis tá cúpla folóir eile le tuairta gom agus tá mid in seothar bóthirí na gloch áit fiáin áit álan nádúrtha. Cáiste bheith cumach gan dat gan plandaí fiocha áit go gapan sibh go chemicí á scape agus nó go léon trúlú an gáirthe ar bóthra gnóthach. Nó áit beidir gohfuil rion madrí, so bígí farmach, bígí airach, agus tugaí ord nuair bhíonn sibh piocha plandaí go sibh piocha an plán de ceart gan aithníonn sibh é as catta tarlú mór himpeall ormh. Agus tóchan focail scur ó thaobh seo ná go háirle plandaí nach bhfuil chomh flúirseach sin, muna bhfuil si flúirseach ná piocha an éachrid. Má tá si flúirseach pioch ceann nó agus fág na cíine eile mar tá an planda an blá go háirthe testáil chun go acha hóch an plandaí hain chun síal chothú, as an sin tá an planda a testáil an nádúr. Tá an fiúthúlar a brag mór ar na plandaí fiána tá fás mór himplairn agus tá si fihrú mór, so caiimiid airthirtaí gan inimir go hógant.